Мэҥэ Хаҥаласка Саха сирин биллиилээх поэтын, прозаигын Иннокентий Сосин сырдык аатын үйэтитэн, кини олорбут дьиэтигэр мемориальнай дуосканы туруордулар. Иннокентий Михайлович сыдьааннара бу үтүө күнүнэн дойду дьонунан аатырар, дьон дойдутунан сураҕырар диэн ахтыы киэһэтин тэрийдилэр. Айар үлэтин поэт ырыанньык быһыытынан 1905 сылтан ыла саҕалаан, кини Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Тараҕай нэһилиэгин өрөгөй ырыаларын уонна да атын 60 хоһоонноро саха тыллаах барыта ыллыыр ырыаларын суруйан хаалларбыта. Өр кэмнэргэ үйэлэргэ умнуллуоҕа. Тоҕо диэхэ кини көлүөнэни ситимнээччи. Көлүөнэлэр син биир көлүөнэ ситимигэр ханнык баҕара көлүөнэлэр син биир наадыйа туруохтара. Хас даҕаны уонунан үйэлэр аастыннар. Иннокентий Сосин кыргыттара Дария Захарова, Октябрина Сосина, Иннокентий Михайлович үйэтин тухары куруук олоххо актыыбынай позициялааҕын, дьоҥҥо-сэргэҕэ куруук үчүгэй эрэ баҕарар амарах, эйэҕэс майгылааҕын, дьон-сэргэ тапталын уонна ытыктабылын ылар киһи этэ диэн истиҥ тылларынан ахтан-санаан аастылар. Кыра класска, первый класска үөрэнэ тахпытына айаннаан иһэн диэн былыргы маннык массыына ойуулаах кинигэ баар эбит Иннокентий Сосин диэн. Онтон дьэ ээ мин аҕам араһа суруйааччы быһыылаах диэн толкуй киирбитэ. Аҕа быһыытынан олус сымнаҕас, биһи хаһан да сааспыт тухары мөҕүллэр диэни билбэккэ, куолаһын улаатыннарбакка, кини оннук кымнаас майгылаах. Дьоҥҥо сыһыан эмиэ оннук же үтүө этэ уонна олоххо сыһыан эмиэ оннук сырдык этэ. Бу күн Иннокентий Сосин олорон айан ааспыт олоҕун ахтан-санаан аастылар итиэннэ инникитин Иннокентий Михайлович аатын үйэтитэргэ туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтаахтарын тула кэпсэтии таҕыста. Ити курдук Майатааҕы киин библиотекаҕа кини аатын иҥэрэргэ үлэ ыытыллара чопчуланна. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.